Næstu hálfems minútnar færa tór fyra að tjekkast hvað við fyrjar færa hugsanarja. Tór tjekkast hvað við færa som samfélag og ekki minst hvað við burdu færa som samfélag. Vi skipað á þann hótt að fyrst få tór fyra óri. Karmanir, þú er svo vel umtökt að þósa karmar. Karmanir eru max tór minútur í parst. Vi fyrst umfæra og svo hann verið ekki við lest til tjekk. Og þá ég sé að orðið verið gífið lest til tjekk, svo mæni þetta hótt bókstaflega. Ég ekki nægjótt að rætta fingurinn upp og búið eftir að fá orðið. Þetta ekki að skólastofa her við skulum sýta pent og tósa það við vera spurt. Tid fóa orðið hefur verið gífið lest aftna tíð að haft hver tikkara upplegg. Svo fengum við teg upp af loss. Vel, men ég skal ekki teka mæri á tugini. Við færa við gangt. Tid fóa som sagt orðið. Fyrst max 2 minútur past og ég haldi við taka til drafilja som þið blíðu presentera ég. Þegar sé að fyrstur að fá orði í kvöld Torbjörn Jacobsen. Gjörgjörgjörg. Takk fyrir. Og á kvöld. Politikur til að vilja naka. Socialdemokratisku politikur til að vilja brøytingina, þau brøytingin til við vön og bettar, fáur til húflu og vissismott, ekkjan til dreymar og visjónum. Mittel anna hess i årene segi Svein Olof Palme, men substansen er politisk så mykje grunnleggjande at årene socialdemokratiskur og socialistar ønsk vel kunde veri skifte ut ved åttende liberalisme, socialliberalisme og så framveit. Politiske viljen øyer og hevende kaos og brøydingen øyt enda mal. Parsta politiske åreskifte i fargen er for det meste bæra taktikker og grukk og skåt iver og under belten. Vi fyra som sjolver valde av minst rau, kunnu leysir av gerandis bildingun gefa tjætsunum að trífaligari strategisk linja umboa som svo bæra okkur sjálfar, það múti vera allan við Pallborðsfundin. Við búlöga út því parstin af heimnun materiella velferin friari og jaunari búitt enn ekkur æra stæra knöttnun, en að velferin ekki úkomin af klimatiskun orsökun og heldur ekki á því að ökki og í mæra af lífandi etta degjum tilfóðandi að framlöga búr sér enn æra parstar af heimnun. Onkurs vegna hefa þar politisku struktúranir lint undir og verið rattir til að fremja framtöku fyrir allt fölki. Við rápala ofta fyrir eitt skandinaviska velferðarmodelli, onkur annars sýr það verið eitt socialdemokratisk velferðarmodell. Nakkri arkitektar som ofta hefur nefndir eru Erlander og Palme, Einar Gerardsen og Jens Otto Krag. Svo knæsettur gjördist þessum struktúrun að það var líka mikið hver myndar í stjöldnar heldur var áfram í stofum og kaos og fyrr. Við kunum setja okkur sjálfum spurningin hendur okkur brøytingu í danskum politikki þegar 20 árni er Paul Nyrup Rasmussen og svo Janni Anders Fogh Rasmussen út og valdi og tójamalið svo kristinir í middelsum. Það var sitt unga statóið. Så här har vi den danska heimarstorien rönt av skandinaviska modellerna som är mera en mixturer av kapitalism och liberalism och marxism och hellre än knäsett socialdemokratism. Man är rasande att bära en frals vinna mäknar att skapa nej och viren till omfördöjningarna som staten texar av. Och modeller kräver att räcka jaunra vaj över hyllna vid lyka. Gör staten tilldömes och stavrör till era nyvallastvåren i flesta av hessen landen och lösen till åkken så kappa skuldan. Det tyckes inte som politiska kipan i landen och mäknar tog hans hälter att hon hever vilja till att främja brödingarna. Och en nöjd konservatism är tyckes sig upp nu rävare i mesta mån om man röka gåmål ratten, välfärdratten. Välfärden främur nätet och i politiska kipan. Det stekar korsen ikke brøytingen som kommer seg sjølvån, og just og i hessum brygtene ligger arbeidet av politikerne. Et responsible folkere i her hver i Hennus og Janus kan få å smitte bare til øynene hver jeg tog å styre etter signalene som kommer folkehavnene etter dagsaktuelle tørv. Skipene hever mye tørv av folket som legger politiske strategier, tøtjå til 20 år frem av tøyene, og ødlom politikker og og handla samsværende hessu til her at tørvur av hugsjónun, annars ungen strongur av stjötna etter, og i verilja folkareinun snurda sig vel sagt hans om at allar hessar hugsjónar som flokkan vil standa av samskifta av politisk og brapanne fyrir som fregast, af hva som fregast på sig ur til frema fyrir som flest. Skilji at vi sötna færa inn á grunnri vatn til þess at detaljtjaka av fløyde tøyande politikk. Ökjum. Takk fyrir fyrst. Takk fyrir. Fyrst orðin frá Fólkafundurin.